Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 26 te leh 27 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ te ve awˬ hkuiˉ peuˬ nyiˇ ceuˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve, mvuhˇ haw meuˆ leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Shinˉ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˍ taˍ ve ngaˇ shiˉ gaˬ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ k'ai laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, maˇ awˬ ve teˇ shiˉ hkanˍ teˇ shiˉ bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ngaˇ shiˉ cawˇ cawˇ maˇ g'a maˍ leh ngaˬ meh maˇ g'a maˍ-oˬ ve neˇ naˬ tehꞈ kaꞈ dawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ shaˍ laꞈ chi bon aˉ maˍ mawˬ dawˇ naˬ maˇ shiˍ-oˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu tanˇ te chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh a yiˇ maˇ teh k'o, maˇ cawˇ cawehˬ ve htaꞈ te haˍ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a hk'e le. Iˉ kaˆ hk'aw aˉ pu shiˍ baˬ keu piˇ leh peuˬ lonˉ te yaˇ laˇ leh maˇ mawˬ ve mehˇ ve hk'e le, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shehˇ shiˍ hk'oˆ lo iˉ kaˆ ngeuˍ baˬ ve mehˆ k'o, shehˇ shiˍ hk'oˆ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ ve hk'e le, maˇ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Teˇ co-e ma awˬ yanˇ maw chaweh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh, hpu shi kaꞈ yuˬ tawˆ leh, uˉ hkuiꞈ uˉ na kaꞈ tcuhˉ leh, maˇ caˇ maˇ dawˬ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ jehˇ jehˇ te leh, chi mo mo g'awˬ te laˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ-a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awˇ-a k'o, oˇ ve lehˬ shonˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn Raˍzaˍvaˍ taˍ maiˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ ve maꞈ poˍ lonˉ Alexander the Great k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve le. A yawˇ lehˬ ngaˬ hui Eˍpaˍyaˍ teˇ hpaˍ awˬ g'a k'oˆ k'o uiˍ jaˇ ve mvuhˇ nyi maˇ k'ehˬ ve Eˍpaˍyaˍ lonˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ yawˇ maꞈ bawˆ leh te g'a taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ htaꞈ yawˇ bawˆ g'aˇ leh yawˇ hawˉ lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ maˇ shonˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a ve hpu shi a pa taw kaꞈ paw sha jaˇ ve chaw kaꞈ yawˇ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ mvuhˇ g'a k'oˆ k'o kaꞈ le, neˇ mvuh ve Eˍpaˍyaˍ hk'e le ve Eˍkaˍyiˆ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ meꞈ mvuhˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 32 hk'awehˬ ceh kaꞈ yawˇ suh ve, yawˇ suh laˇ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chi te aˉ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ paˆ peuˬ ve, yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ aˉ yaˇ teˇ hpaˍ veh daꞈ ve te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Great Eˍpaˍyaˍ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awˇ taˍ-oˬ ve, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh chi mo mo coˇ caˇ leh te laˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ laˇ ve hk'aw henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ teˇ maˬ yawˇ suh htaˇ, yawˇ ve k'awˇ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh nyiˇ paˉ hk'e te che tawˆ-a ve ceˇ. Maꞈ bawˆ g'aˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve paw sha jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve k'oˆ nyi suh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma yuˬ k'ai le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve a shiˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve k'awˇ awˬ hk'aw htaw pawˍ leh hk'e te awˬ baˬ lo hk'e te laꞈ sheh deu-e te leh hpehˇ leh, ca taˆ tuˬ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn liꞈ bvuhꞈ paˍ bvuhꞈ laˇ ve g'a g'aw ve, yawˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ maˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Germany mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Adolf Hitler meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Germany mvuhˇmiˬ chi kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ leh maꞈ yaˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve a yawˇ te ve, yawˇ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi awˬ le, laꞈ naw juˇ peuˬ-a ve teˇ kaˬ le le iˉ kaˆ hpehꞈ tawˆ la tuˬ, mawꞈ k'aw yaw tawˆ-a ve tawˇ teˇ hkawˇ le le kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve hk'a gaˬ, yawˇ ve kanˇ paˆ chi yawˇ hkawˇ teˇ g'a na tuˬ awˬ pon leh, mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon niˉ piˍ nyaˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh uˉ peunˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ ve hkawˇ a ponˬ k'o ponˬ maˇ g'a tuˬ lawꞈ lawꞈ hk'a gaˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ yawˇ chi hk'e te te leh gu kawˍ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ te taˍ ve Germany mvuhˇmiˬ lonˉ chi ve maꞈ kaꞈ sho-eˬ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, venˇ teˇ hpaˍ luˬ-e ve, chaw kaꞈ awˬ laˬ awˬ laˬ g'aˇ suh ve, awˬ leh meuˇ k'o, Adolf Hitler k'oˆ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, oˇ taꞈ k'oˍ ehˉ hk'aw ceh g'a hpaw vaꞈ-a leh, yawˇ hk'aw yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh leh tiˉ pehˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ peuˬ k'ai taˍ ve, K'oˆ gaˇ ve awˬ သမိုင်း awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ hkuiꞈ uˉ naˍ tcuhˉ leh co caˇ leh teꞈ-oˬ te leh, chi hui hui maˇ nawˇ maˇ hteh te teh haˉ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ shaˉ hk'e hk'awꞈ laˇ mui hk'e ceh pehˆ le lehˬ, hpehꞈ k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a yeˇ maˇ taˍ k'o le, lehˉ te lo chaˇ hk'e ceh le, laꞈ naw teˇ naw ceh teˇ hkanˍ ve ceh, choˬ paˉ oˇ caˇ, choˬ paˉ oˇ paˉ a cehˇ hpfuhˇ a ve ceh kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a leh awˬ bon maˇ cawˬ caweh hpehꞈ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ bvuhꞈ a maˍ laˇ ve, hk'a biˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 26 leh 27 awˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yehˬ te paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui taˇ dawˇ nyi sheˍ. Yehˬ te ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu dawˇ nyi. Yehˬ teˇ yehˬ miˬguiˬ teˇ peˆ g'a tuˬ ve haˍ jaˇ maˇ ciˇ tuˬ, yehˬ teˇ yehˬ g'a tuˬ ve lehˬ leuˉ leh haˍ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o, yehˬ lonˉ teˇ yehˬ g'awˬ te ve, bawehˇ g'awˬ te ve, awˬ hk'eun g'awˬ ca keu ve hk'a peu-eˬ, oˇ daꞈ jaˇ chehˇ sha jaˇ le. Yawˇ ve hawˍ tehˬ hk'aw lo chehˇ a ve hk'a shuˍ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ te a ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ a laˇ ve, yehˬ oˇ ve a htiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ chaw htiˍ leh lonˉ chiˇ peu-eˬ ve, htaꞈ ma ve a ca shuˍ le k'o, ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ caˬ g'euꞈ teh ve, caˬ hpoˆ hpoˆ a ve, shawˉ pawˍ k'o jawꞈ a te ve, taˇ hkeuˇ taˇ hkeuˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve pa taw leh iˉ kaˆ lonˉ a laˇ leh caˬ hpoˆ hk'a peu-eˬ mvuhˇ awˬ lonˉ chiˇ ve, ngaˬ hui pa liˇ lo pa taw ci paˇ ve teˇ g'uiˬ, teˇ miˇ teˇ peˆ ve caˬ hpoˆ hk'a peu-eˬ mvuhˇ kehˬ nawˇ nawˇ lonˉ chiˇ ve, teˇ hk'awꞈ maˇ meuˬ a ve, caˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a ve, yaꞈ sheh yehˬ te ve k'oˆ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ leh, yawˇ hpu shi peuˬ ve, awˬ yanˇ peuˬ ve, yawˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve, awˬ yanˇ chi mvuh mvuh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a dehꞈ dehꞈ te leh chehˇ daꞈ chehˇ ja ve awˬ hk'aw lo chehˇ a yoˬ te chehˇ ve teˇ hkui, mvuhˇ yeˬ laˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ ve iˉ kaˆ htiˍ ve htaꞈ te leh hk'a peu-eˬ htiˍ baˬ laˇ ve aˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, paiˍ ve yoˬ ceˇ, paiˍ ve oˇ ve jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Hpu shi kaꞈ sho ve, awˬ g'aˇ kaꞈ sho ve, hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, yawˇ te a ve kanˉ chi maˬ chi aˉ hk'e le hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. Chaw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ taˇ kawꞈ leh chi ma ma te a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, maˇ shawˍ k'oˆ laˇ k'o, Kaˍiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ aꞈ nyi ca tuˉ tanˇ la k'o, tuˉ tanˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ muiˬ g'a vaˇ g'a ve k'o, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a daꞈ ve yuˬ laˬ leh tanˇ ve yoˬ. Hpfuhˇ htawˇ k'oˆ ve k'awehꞈ ve teˇ g'uiˬ tanˇ ve maˇ heˆ. Awˬ daꞈ jaˇ ve tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tanˇ ve awˬ suhˍ g'a tanˇ ve, awˬ shaˍ g'a tanˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ daꞈ jaˇ ve yuˬ laˬ leh tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ. Kaˍiˉnaˆ beuꞈ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha awˬ pon te ve daꞈ jaˇ ve te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ awˬ hk'aw lo te ve maˇ heˆ. Yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve. Aˍbeˍlaˆ awˬ suhˍ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve, Kaˍiˉnaˆ awˬ suhˍ leh maˇ tuˉ tanˇ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ, G'uiˬsha maˇ yawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh te a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Nawˬ te ve teˇ hk'e yoˬ le, nawˬ te ve teˇ hk'e yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ awˬ na yuˬ leh te ve maˇ heˆ k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ peuˬ lawˬ yoˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ Aˍmawˇriˆ chaw awˬ bawˆ leh g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve te ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ chaw aꞈ kaꞈ mawˇ jehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ te luˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ yuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˇmawˇ aꞈ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ leh daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ tuˉ tanˇ ve k'awꞈ te ve. G'uiˬsha awˬ taˇ tuˬ aꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ, na yuˬ ve aꞈ heuˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve aꞈ hawˍ ve laˇ, cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chi aꞈ maˇ tsuhˇ nyi a k'o te tuˉ te a ve yoˬ. Nawˬ te a ve te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ shawˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, a hk'e le hpehꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˇ cawehˇ maˇ hawˍ hawehˍ te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca te la ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ te leh a yeˇ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ caˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ. Nawˬ hui ngaˬ geh tuˉ tanˇ tuˬ yuˬ laˬ ve htawˇ, tuˉ tanˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ caˍ cho taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ haꞈ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ te k'a chiˇ mvuh chehˇ ve k'a muˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ jehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve tiˍ hteˆ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ na gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ, ngaˬ maˇ na gaˇ, ngaˬ maˇ kaˇ gaˇ, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve taˇ te k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ leh laˇ? G'uiˬsha chiˇ mvuh ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ leh laˇ? G'uiˬsha ve bon pawehˇ te ve G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ leh laˇ? G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le? Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, တရားမျှတမှု maˇ cawˬ le. Hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve maˇ cawˬ. လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှု, chaw yaˇ chaw chaweh ha k'aˉ daꞈ ve kaꞈ yawˇ hui geh lo maˇ cawˬ. Hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ chaw chaweh ha k'aˉ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Cawehˬ te leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca chiˇ mvuh la ve, ca tuˉ taˇ la ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, awˬ hoꞈ ha ca te maˍ laˇ ve ceh yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw, ngaˬ heuˆ gaˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai puiˉ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. တရားမျှတမှု le, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve chi ve htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ fiˍ k'ai ve tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hk'e le, saˉ yeˬ tawˆ la chehˇ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ cawˇ maˇ hk'eun hawˬ ve leh, chaw chawˇ chaw nyiˉ ve baˆ ve fawˉ ve mehˍ ve g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ leh, oˉ k'oˍ tawˆ lehꞈ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ca chiˇ mvuh la ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca peu la ve, G'uiˬsha hkawˇ ca na la ve, teˇ hkeh teˇ naˍ riˍ hkawehˇ ceh te aˉ leh, po cawˬ ve hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ a yeˇ uiˍ leh, bon yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve leh chaw yaˇ chaw chawˇ ha k'aˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve law. Oˇ ve cawˬ htaˇ hehꞈ, yaꞈ nyi shinˉ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi leuˉ leh awˬ hkui biˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, te yaꞈ te yaꞈ leh shinˉ nyi gaˬ k'o paˉ ca kehˬ la ve hk'e le te ve teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon maˇ g'a, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ maˇ g'aˇ va va maˇ cuˇ cuˇ ehˍ te leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpeˆ dawˇ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 127 teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ a shaˉ taˍ ve k'o, yehˬ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve hk'e le hpehꞈ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaw deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh mehˆ meuˇ naꞈ htaˇ hk'a kaꞈ kanˉ g'a hteꞈ te ve chaw htawˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ hk'aˇ awˬ chehˇ a ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hpu shi ca ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve aꞈ taˍ leh mvuhˇmiˬ aꞈ uˉ peunˍ ve, suhˉ jehˬ ve aꞈ hk'a gaˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ a ve laˇ, G'uiˬsha chehˇ a ve laˇ. G'uiˬsha maˇ paˇ leh G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ yawˇ hui k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ g'a hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ leh, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ venˇ lonˉ htaꞈ te leh mvuhˇ naw ma htaꞈ dawꞈ taˍ ve taꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te shaˍ tehꞈ k'oˆ ve. Baˍbuˍlonˍ ve taꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve, htoꞈ ma awˬ pon le k'o, ngaˬ hui maˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ yoˬ naˉ, maˇ hpaˆ daꞈ tuˬ k'o, daꞈ ve awˬ meh g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon le, taꞈ yehˬ lonˉ mvuhˇ naw ma dawꞈ ve taꞈ yehˬ lonˉ teˇ maˬ te-a k'oˆ ve. Hk'aˬ kaw lo le G'uiˬsha paˇ ve, G'uiˬsha maˇ paˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yawˇ hui chaw chi ma ma awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ taˇ kawꞈ leh te taˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh te taˍ ve, kuiˬ tawˆ leh te taˍ ve kanˉ kaw mo taꞈ yehˬ lonˉ chi ve teˇ maˬ lehˬ, a hk'e le G'uiˬsha awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te piˇ-a. Tawˇ yaw ve maˇ pawˍ daꞈ tuˬ te piˇ-a ve teˇ maˬ ceh te leh, hpaˆ daꞈ k'ai leh luˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Yawˇhaꞈ ve chaw htaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh ve k'oˆ ve law ma ve k'o, အိပ်ပျော်စေသည် k'oˆ ve, အိပ်ပျော်ရသောအခွင့်ကို ပေးသည် k'oˆ ve ma ve k'o le, zuhꞈ mehˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ maˇ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ leh maˇ heˆ k'o naˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ hkiˉ yaꞈ leh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ k'oˍ teh k'o zuhꞈ muiˉ k'ai ve k'o chaw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, maˇ naˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ faˍ tuˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, oˇ ve G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ co ka lo k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ a k'o, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ a k'oˆ kaꞈ k'oˆ deˇ yoˬ. Shaˍ shuˍ lonˉ a nyi le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve leh yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh kaꞈ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ lawehˬ maˇ chiˇ aꞈ aiˬ te leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw ve a tuˉ e ceuˬ le, a tuˉ e ceuˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te jaw meuˍ ve htaꞈ pa taw te-a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, bon maˇ lawˬ k'o, G'uiˬsha maˇ paˇ leh a hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ peuˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve, hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, chaw heuˬ ve, hkeuꞈ ve, naˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ tehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha maˇ chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ k'o zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ paˇ paˇ-ehˍ te ve hk'a peu-eˬ a hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpu tanˇ hpu luˬ maˇ k'oˆ, tanˇ ve luˬ ve maˇ k'oˆ, shu aꞈ ga ve te ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shu k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve maˇ heˆ, shu k'oˆ ve, shu dawˇ ve, shu dawˇ leh k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na teˇ k'o heˆ maˇ heˆ naˍ maˇ shiˍ. Tanˇ ve luˬ ve te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma te kaꞈ te, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Shaˍ kehˉ hk'e le teˇ hkuˇ-ehˍ maˇ heˆ le. Mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ le. A suhˉ seˍ ve awˬ hk'aw lo ve Francis chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ yoˬ naˉ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ peuˬ ve. Hk'e ceh tiˉ maˇ shiˍ, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve ceˇ, mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ peuˬ, awˬ to kaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-a ve. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, a hk'e le k'oˆ ve awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve, tanˇ ve, luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Te gaˇ ve nyi ma, ha lehˬ ha k'a te ve nyi ma teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Tanˇ ve, te ve, ga ve, bon te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo taˍ uiˍ laˇ piˇ dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh laˇ piˇ dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ, awˬ meh g'a piˇ dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve, bon te ve, ga ve, te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ le. Haꞈ ve nyi ma, ha lehˬ ha k'a te gaˇ ve nyi ma, nyi ma tu jaˇ leh piˇ gaˇ ve nyi ma, chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve, chi teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o nawˬ ka naˉ mehˆ ngaˇ shehˉ laˇ, 10 shehˉ laˇ, 100 shehˉ laˇ, 1000 shehˉ nawˬ tanˇ kaꞈ tanˇ teˇ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ leh, saˍ laꞈ lonˉ ca shaw la tuˬ k'oˆ laˇ leh g'a piˇ-a ve, saˍ laꞈ lonˉ nawˬ hui teˇ hpaˍ g'a caˇ ve yoˬ k'oˆ leh ca lawˬ la ve pa taw, maˇ cawˬ ve kaꞈ g'a piˇ-a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ pon lonˉ ve yoˬ. Awˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu-a ve hk'e awˬ bon maˇ g'a. Oˇ yoˬ laˇ, hu yehˬ lonˉ te tuˬ ve, ngaˬ kaꞈ teˇ laꞈ sheh ga piˇ-a, ngaˬ kaꞈ a ciˉ jaˆ keu piˇ-a k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tu jaˇ ve, te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh te ve k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh te ve k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ ehˉ nyi pehꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ tawˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, tanˇ ve luˬ ve bon te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi a hk'e le hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma pfuhˇ ve leh te gaˇ jaˇ ve haꞈ ve nyi ma, nyi ma leˬ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ bon te tuˬ tanˇ tuˬ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o hk'aˬ ma piˇ a kaꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 8 maˬ k'o, chaw chi teˇ ceuˬ lehˬ yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma lehˬ ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw tiˉ k'o G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve nyi ma chaw ngaˬ vuiˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ to tiˉ k'o bon yehˬ hk'aw mui a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw gaˬ naˍ maˇ shiˍ le. Mawꞈ k'aw tiˉ k'o G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw leh teˇ kaˬ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ teˇ kaˬ chehˇ a k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ htaˇ hehꞈ, oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve chi ve awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ shiˉ htaˇ, awˬ pa bon yehˬ shiˍ k'ai te, ngaˬ paˇ ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve ce k'o, htaꞈ ma te leh le, htaꞈ ma te bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ-oˬ. Ngaˬ pa nawˬ a suhˉ teˇ shiˉ ngaˬ bon yehˬ shiˍ k'ai laˇ, ngaˬ bon yehˬ hk'aw hk'a leh nyi a ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ tsuhˇ te daꞈ chehˇ ve, caˬ laꞈ k'oˆ ve a yawˇ maˇ na, yawˇ hk'aˇ yawˇ tawˇ tsuhˇ te daꞈ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ oˉ k'oˍ k'awehꞈ te leh hpfuhˇ nyi guiˇ chehˇ ve, sheˆ guiˇ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ na pawehˇ te leh mehˆ cuˉ a leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ k'o mawꞈ k'aw ceh leh ceh leh te leh beh chehˇ caˇ chehˇ ve, bon lawˬ ve ceˇ chi hk'e te chehˇ mawˬ chehˇ pa taw ngaˬ paˇ ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ sheˍ. Laˬ, chi teˇ shiˉ g'aꞈ g'a k'ai ve k'oˆ leh awˬ pa chi yawˇ htaꞈ bon yehˬ lo shiˍ k'ai ve, bon yehˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ bon yehˬ hk'aw maˇ mui tcuh yawˇ htaꞈ awˬ chiˇ hkehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ keu leh, bon yehˬ chi htaꞈ ngaˇ caw caw, iˉ kaˆ hkeh chi chehˇ a leh, teˇ jaˆ kaꞈ taˇ sheˆ tcuh. Sheˆ k'o nawˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ hpu maˇ piˇ laˇ-o ve yoˬ. Taˇ sheˆ tcuh k'oˆ ve. Hk'e te yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ iˉ kaˆ awˬ pa hkehˇ hk'aw iˉ kaˆ keu piˇ ve leh bon yehˬ caw ve ceˇ. K'ai a k'o na na k'ai k'o sheˆ la dawˇ k'o huˉ a ve a yehˬ yehˬ teˇ peˍ teˇ peˍ caw ve, teˇ caw biˇ ve, nyiˇ caw biˇ ve, shehˆ caw biˇ ve, ngaˇ caw biˇ leh peuˬ leh awˬ pa geh laˬ ve ngaˬ pa chi, nawˬ k'o hk'e le iˉ kaˆ maˇ sheˆ mehˍ hk'a peu-eˬ g'a laˇ-o ve k'oˆ ve, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ bon yehˬ laˬ ve, shu tawˇ yaw daꞈ ve mawˬ leh a k'oˆ ve, maˇ mawˬ. Shu hpfuhˇ nyi chehˇ ve kaꞈ nawˬ mawˬ leh a k'oˆ ve, maˇ mawˬ. Shu zuhꞈ muiˉ k'a ve kaꞈ nawˬ mawˬ leh maˇ mawˬ. Shu hk'oˆ caˇ chehˇ ve kaꞈ mawˬ leh maˇ mawˬ. Hk'aˬ te maˇ mawˬ ve le. Chaw iˉ kaˆ sheˆ la dawˇ leh chi ve htaꞈ tiˉ a yeˇ taˍ leh, chi ve htaꞈ tiˉ a yeˇ nyi leh, chi ve htaꞈ tiˉ te k'ai chehˇ leh ngaˬ pa-oˬ k'oˆ ve, a pa k'oˆ gaˇ ve awˬ chi yoˬ. Bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve k'o, shu tawˇ yaw ve a ca nyi tuˬ maˇ heˆ. Shu hpfuhˇ nyi ve a ca nyi tuˬ maˇ heˆ. Shu zuhꞈ muiˉ k'a ve a ca nyi tuˬ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon k'ai ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a leh nawˬ shu te ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ tiˉ nawˬ mawˬ k'o, nawˬ chi teˇ shiˉ bon lawˬ ve teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ awˬ pa k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ laꞈ naw juˇ a laˇ ve hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ca tcuhˉ a leh naˍ kaꞈ maˇ k'oˆ g'a. G'uiˬsha geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ loˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 22:7 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a teh ve awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 6:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le. Ngaˬ hui ve nyi ma chi G'uiˬsha geh maˇ teh k'o, aˉ hk'awꞈ teh k'o, kanˉ teh k'o, chi hk'e k'ai, oˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ dawˇ k'ai ve, mvuhˇ cha chiˇ a k'o teˇ ceuˬ dawˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Pa taw bon lawˬ k'o hk'a peu-eˬ mehˆ cuˆ k'oˆ ve chaw, chaw dawˇ oˇ dawˇ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ hk'awꞈ mawˇ huˉ a ve pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ, mvuhˇ nehˆ pon hehˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ hawˬ huˉ ve ceh tiˉ yoˬ dawˇ k'ai-o. Bon yehˬ hk'aw mui a ve oˇ dawˇ k'ai teˇ kaꞈ, awˬ to chaw mui a ve chi pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma ngaˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ tcuhˉ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le. Chi teˇ shiˉ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ g'a leh, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ piˇ-a leh, G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ leh bon yehˬ awˬ maˇ tawˆ-e ve k'o, teˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ca te sho la ve hk'e ceh yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ g'a. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yiˉ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo dawˇ nyi a nyi, oˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ k'oˆ k'o g'aꞈ le, mvuhˇmiˬ hk'oˆ a tawˆ k'o cheˆ ve, jeˆ k'o hkoˇ e ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e hpehꞈ la g'a ve, kanˇ paˆ chi hk'e ceh ceh cawˬ ve, hpu shi k'oˆ ve kaꞈ teh kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, mvuhˇ toˬ miˬ toˬ yoˬ hpehꞈ a ve k'oˆ kaꞈ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve chi, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 16, 20 awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ zuhˆ muiˬ a leh awˬ shiˍ nu g'a maˇ jaˇ, teh kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ goˍ daꞈ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh caˬ chi lonˉ te leh maˇ nawˇ maˇ hteh shaw keu a leh, awˬ g'uˇ suhˍ ve yawˇ ve a shaꞈ ve awˬ pon yawˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, ngaˬ ve co ha-oˬ, nawˬ awˬ yaˇ maw chehˇ chehˇ caˇ tuˬ shaw keu a ve teꞈ chiˉ taˇ dawˇ haˍ mehˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha leh G'uiˬsha hpawˇ haˍ g'awˇ ve chaw chi hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ 19, 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, yawˇ maˇ na yuˬ g'a ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh k'oꞈ e tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htoꞈ ma k'oˆ le, Kaˍlaꞈ-oˆ, g'oˍ naꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo Kaˍlaꞈ-oˆ teˇ hkeh loꞈ e ve sha ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la le k'o, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh yawˇ sheˉ lai leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ maˇ g'a ve pa taw, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ a ve, cuˇ yiˍ chi ma ma cawˬ, hpu shi chi ma ma cawˬ leh awˬ miˇ ma chi ma ma peh ve chaw teˇ g'aˇ meh aˬ htoꞈ ma pa taw, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ a ve le. G'uiˬsha chiˇ baˬ haˉ ve law yawˇ awˬ leh meuˇ, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na ve law. A shaꞈ teꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ awˬ bon maˇ cawˬ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'o, yawˇ hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haw caˇ ve, hpu tiˉ k'o g'a-oˬ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh k'ai-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ luˬ k'ai ve, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ, g'a ca tuˬ yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ leh, oˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve oˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Yawˇbaˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve yoˬ. Ca pa taw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh sho k'ai peuˬ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ a sheˍ ve pa taw, sho k'ai ve hk'a peu-eˬ ve awˬ leuˉ nyi peuˬ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ caˇ cawˬ ceꞈ a ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, seˆ chaˇ mvuh teˇ maˬ g'a ve chi ve lehˬ, a hk'e le maˇ heˆ, oˇ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ leh hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Baˬ tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ ve htaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Te tuˉ te, a yeˇ uiˍ jaˇ ve aꞈ leuˉ a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve suhˍ maˬ ka naˉ 21, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ peuˬ hk'oˆ lo bon maˍ htaˇ k'oˆ taˍ ve. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le ceˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon maˍ ve nawˬ hui aꞈ kehˉ shaˍ Hpiˇliˇmonˍ ciˉ maˍ maˇ ve ciˉ k'oˆ kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Choˬ kaˬ lo bon maˍ ve teˇ nyi teˇ nyi, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve maˇ heˆ laˇ. Nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ ve kanˉ laiˉ ceuˬ te peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve, dawˇ ha nyi le. Bon maˍ ve te ve, chaw naˬ kaꞈ gu na-e g'a ve, anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ te ve, yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve htaꞈ pa taw yoˬ. A shu yawˇ a loˍ htaꞈ te ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve htaꞈ taˇ leuˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ te, aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ ve law le. Tawˇ hkawˇ ceh maˇ heˆ, mawꞈ k'aw meuˇ ceh maˇ heˆ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ suhˍ maˬ 26, 27 maˇ gaˬ sheˍ htaˇ 24, 25 awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ pa taw, maˇ luˬ k'ai maˇ paˆ k'ai yeˬ ve k'oˆ ve, a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, maˇ na yuˬ ve chaw k'o awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve, Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ ve law le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ maˬ chaw, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve te maˇ hpehꞈ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ ve te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 93 awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve a loˍ baꞈ, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ, teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a k'o, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, sheˍ leꞈ g'a ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, a yeˇ uiˍ ve lehˬ, htaꞈ ma te kaꞈ te, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ co-e ma uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ leh te laˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi nyi maˇ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve ngaˬ hui te ve chi Liꞈ hpu maˇ hawˍ ve k'oˆ lehˬ, te aˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma ca shuˍ le k'o, ngaˬ hui online hk'oˆ lo mvuhˇ haw hk'oˆ lo nyi a k'o, shaˍ le chaw nyi chaw nyi chi ve vuiˬ ve mehˍ k'oˆ leh hpu tehˇ kaˇ le g'awˇ g'awˇ-e ve vuiˬ ve ceˇ. Yonˍ leh dawˇ leh pawˇ pawehˇ ca hawˇ la leh hk'a biˇ vuiˬ hk'a cawˬ ve hpu yuˬ leh vuiˬ hpoˆ a ve k'oˆ ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca hawˇ-e te leh hk'a peu-eˬ aˬ tuˆ law ceˇ, hawˇ caˇ maˇ g'a k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ peuˬ lo k'ai ve naˉ. Shu maˇ shawˍ shawˍ-e ve, shu maˇ vuiˬ vuiˬ ve, shu maˇ heuˆ heuˆ-e ve, chi ma ma ca vuiˬ hpoˆ a ve, a laˇ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo keu ve, teꞈ chiˉ kaꞈ hawˇ caˇ maˇ g'a hk'a peu-eˬ kaꞈ hpu shi sho k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu g'aw ve bon lawˬ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve leh cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, maˇ hkawˇ k'oˆ a ve teˇ hteˇ yeˬ tuˬ k'oˆ ve, shehˉ shiˍ de k'oˆ, shehˉ shiˍ pehꞈ hk'oˆ iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ piˇ a ve pa taw leh, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ g'aꞈ ca maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve, a yeˬ maˍ yaˇ a hpaˇ maˍ yaˇ hpehꞈ k'ai ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'o maˇ hkawˇ suhˍ gaˬ poˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. ဘုရားမလို့ ကိုးကွယ်တာ ဖုတ်ထွက်မှ တောင်ပေါ် မတည် k'oˆ ve, kawˍ mvuh lo chehˇ te la lo chi kawˍ mvuh leh dawˇ leh g'awˬ feu oˉ k'oˍ g'awˬ feu zuhˆ pui g'awˬ feu tanˇ g'awˬ feu luˬ ve te ve, awˬ leh meuˇ oˇ ca hkeh tawˆ la htaˇ, oˇ htoˇ chi awˬ pfuhˇ miˬ hk'aw law tehꞈ shiˍ ve naˉ, chehˇ pfuhˍ lawˇ law tehꞈ shiˍ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca pa k'ai laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le k'o, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 13, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyiˇ ceuˬ te yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hpehꞈ ve ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ leh, pawˍ taˍ ve puˇ k'oˍ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la leh cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chi puˇ k'oˍ pawˍ a ve aꞈ cuˇ leh iˉ kaˆ k'awꞈ hk'o chehˇ ve, puˇ k'oˍ pawˍ a ve aꞈ cuˇ leh k'awꞈ te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve law. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a ceˇ. Chi pa taw leh, shehˉ shiˍ pehˍ lo ngeuˍ baˬ ve ngeuˍ pfuhˍ piˇ a ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ mehˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ htaꞈ ca mawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ caˇ shiˉ dawˬ shiˉ awˬ bon g'a ve hk'e le ve awˬ bon cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ maˬ kaꞈ maˇ baˬ baˬ te leh, hk'a peu-eˬ na yuˬ, teˇ hkuˇ liˇ na yuˬ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ hk'a biˇ na yuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve g'aˇ va ve k'oˆ ve kaꞈ, mehˆ cuˉ keu a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve hk'aw G'uiˬsha teˇ shiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'a biˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ haꞈ pehnˇ ve keu aꞈ, haꞈ pehnˇ ve pawˇ aꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh te. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ mehˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh tiˉ te. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve haˍ ve g'a mawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nuˇ nyi ma taˇ luˬ. Coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a tuˬ cawˬ taˍ ve, awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a tuˬ cawˬ taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve maˇ cawehˇ leh te ve maˇ cawehˇ k'o, awˬ leh meuˇ awˬ bon yuˬ htaˇ awˬ bon maˇ g'a laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ a hk'e le, iˉ kaˆ hk'oˆ, shehˇ shiˍ hk'oˆ, iˉ kaˆ ngeuˍ baˬ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ aꞈ ca mawˬ leh hk'aˬ htaˆ meuꞈ hk'aˬ htaˆ hk'o dawˬ g'a ve hk'e le ve hpehꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.